Цӏыфым ыпсэ мэхэ дэд, зэпыутыныр псынкӏэ, ау сыгу рихьырэп е слъэгъу хъурэп пӏокӏэ, у Тхьэп, ощ фэдэ цӏыфым ыпсэ зэпыутыныр. Илъэс тхьапш темышӏагъэми, къыкъокӏыщт ар зышӏогъэшӏэгъонэу ищыӏэныгъэ гъогу тегущыӏэжьыныр. Тинепэрэ программэ Хьаджэмыкъо Махьмуд фэгъэхьыгъ. Хьаджэмыкъо Махьмуд 1178 рэ илъэсым чылэу Хьакӏэмзые Мэшӏодз иунагъо къихъухьагъ. Ятэжъ зэлъашӏэрэ Хьаджэмыкъо Хьадж Пщымафэу щытыгъ. Лӏэкъолъэш лъытэныгъэ зыфашӏырэ унагъу къызэрыкӏыгъагъэр Махьмуд. Еджагъ, Горская школа зыфаӏоу адыгэхэм цӏыф цӏэрыӏоу къахэкӏыгъэхэм янахьыбэ зыщеджагъэр къыухыгъ, инженер сэнэхьат иӏагъ. Нэужым лъэпкъым фэгъэхьыгъэ ӏофыгъохэм ахэлэжьагъ. Адыгэ шӏушӏэ обществэу Краснодарэ щызэхащэгъагъэм ежьыри, ышхэри, ышыпхъухэри ахэтыгъэх. Революцие лъэхъаным Буденнэм идзэ зытӏэкӏурэ ахэтыгъ. Ащ ыуж Адыгэ облисполкомыр Краснодар дэт зэхъум, иадминистративнэ отделы ипащэу щытыгъ. Краснодары педтехникумэу зэӏуахыгъагъэм кӏэлэегъаджэу ӏутыгъ. 1393 илъэсым репрессие лъэхъаным аубыти, ГУЛАГ ащи, зао лъэхъанэу 1992 рэ илъэсым ащ дунаим щехыжьыгъ. 33 года, джа 31, 33 года мыстэ гъаблэ зэхъум кӏогъагъэ Лакобэ джыщ Абхъазым, Сухум. Арти кӏэкӏогъагъэр продовольственнэ къахи мыстэ шхын Адыгеим мэлакӏэ лӏэтыхэти къафихьынэу кӏогъагъэ. Нахьыпэм зилӏакъо инэу щытыгъэ Хьаджымыкъохэу тэ зигугъу тшӏыхэрэм ащыщэу къэнагъэр мэкӏэ дэд. Непэ типрограммэ къыхэлажьэрэр Хьаджымыкъо Махьмудэ ышыпхъу Сасэ ыпхъу Зэфэс Тинэ. Кӏо зэхъум зы бзылъфыгъэ гори ахэтыгъ. Арти риӏуагъ, Мощтэу сыдэгущыӏэ зыхъукӏэ, а бзылъфыгъэр адыгагъэ, адыгабзэ нэпэмыкӏ ышӏэщтап. Сэ сыгущыӏэ зыхъукӏэ, мыстэ урысыбзэкӏэ къэсӏощтсы, мощтэу ӏакӏэ сыутэ зыхъукӏэ, гъы ыӏуагъ, нэпсыр къегъэтэкъох ыӏуагъ. Арти Лакобэ зыгорэхэр риӏо зэхъум, положениеу зыхэтыр къеӏо зэхъум, етӏанэ мыстэ ӏакӏэ иутэ зэхъум, бзылъфыгъэр гъынэу къыригъэжьагъ. Лакобэ ыӏуагъ, Адэ мы кӏэгъырэр зеӏом, а кӏэгъырэр джа къыосэӏошъы, ыгу къэкӏыжьы, адыкӏэ къэнагъэхэр зэкӏэ ыгу къэкӏыжьы ыӏуагъ. Джары кӏэгъырэ. Арти ар нахь ускорить хъугъэ ӏофыр. Етӏанэ вагонитӏу къыратыгъ. А вагонхэмэ продуктэхэр итхэу Адыгеим къищагъ. Къызещэм анахь мыстэ зыдэкӏон фаехэмэ аритыгъэх и зы колхоз горэм ежь полем хэтэу джэшъум ахэтэу еплъыщтыгъэ шхын зышӏырэм кӏэрытэу, етӏанэ зэкӏэ агъашхэщтыгъэ, ӏоф зышӏэщтыгъэ полем. Джар сянэ къысиӏожьщтыгъэ. Тызыӏукӏагъэхэм къызэраӏожьэу, цӏыфышӏу дэдэу, исэнэхьат икӏасэу, кӏалэу ригъаджэхэрэм ежь исабыйхэм афэдэу афыщытэу Хьаджэмыкъо Махьмуд щытыгъ. Ростов тыкъызэкӏыжьым тӏэкӏэфагъ Мыхьамодэ Шыу Щэбанрэ сэрэ тызэгъусэу. Сыда шъузгъэгумэкӏырэр ыӏуи къызытэупчӏым, педтехникум тычӏэхьанэу тыкъэкӏуагъ. Адэ ащыгъум ар хъуна, некӏо тадэжь ыӏуи яди тыригъэблагъи, чэщым тыкъихьакӏагъ, тыригъэлъыгъ унэм. Пчэдыжь зэхъум ежь тигъусэу педучилищым тыкъищишъ, ынаӏэ къытетэу экзаменхэр тэтыфэ нэс тауж къикӏыгъэп. Экзаменхэри Тхьэ зэриӏонэу дэгъоу тэритышъ, ар ичӏэхьакӏэ педучилищым чӏэхьагъ. Мыхьамодэ илъэситӏум тыригъэджагъ. Илъэситӏум зы кӏалэ ыгу ебгъэу зэхэсхыгъэп. Зэкӏэмэ шӏу алъэгъутыгъ. Зыкӏалъэгъутыгъэр хьисапэу тызэрэригъаджэрэр дэгъу дэдэу ышӏэтыгъ. Методикэу айголъын фаер гупкӏэу ышӏэтыгъ. Нахь псынкӏэу зэрэтигъэшӏэтым лъэшэу пылъыгъ. Ай къыхэкӏджэ Педучилище, педтехникумыр къэзыухыгъэу а илъэсхэм еджагъэм Мыхьамодэ ригъэджагъэхэм зэкӏэмэ математикэр дэгъоу ашӏэу къыщэхъу. Тэ адыгэ кӏэлэ закӏэти, къытщыгушхощтыгъ, тэри тыщыгушӏощтыгъ. Математикэ ышӏэу доскэм ӏутэу сокращением мыр мыщ е мыр сокращать къэхъугъ хъужьыгъ ыӏоу къызэплъэкӏыми умышӏагъэхэу зыгорэ къемыдэӏоу зелъэгъум, это на это, это, а это на это ыӏуи, амело къытидзи тигъэдэхьащхыгъ. Загъорэм къыкӏахьэтыгъ лулэ зэрэӏугъэнагъэу. Ау тиӏани гъэлыгъо тщыгъупшагъ ыӏозэ зыщихи столым телъхьэри, он до такой степени, то, что къэпӏон урысыбзэкӏэ къэпӏон, до фанатизма был предан своему предмету. И так хотел он ишъыпкъэ дэдэу ригъаджэхэмэ дэгъоу къагурыӏонэу ара зыпылъыгъэр. Пчыхьэми къакӏощтыгъ, самоподготовкэми къакӏощтыгъ, зыгорэхэр кӏо зэужэ дэгъу закӏэ еджэна зыгорэ къинэу зыщыхъухэр ахэтхэр выходной мафэм къакӏори, ахэр ыугъоири, ахэмэ задачэхэр аригъэшӏи, ригъаджэу джа фэдиз нагъэу преданэу щытыгъ. Тызтегущыӏэрэ лъэхъанэу блэкӏыгъэ лӏэшӏэгъум ищэкӏырэ илъэсхэм атефагъэр историем зэритэу Урысыери тихэкуи пштэмэ, зэфэдэу лъэхъан онтэгъоу лажьэ зимыӏэ цӏыфхэр бэу зыщыхагъэкӏодагъэ лъэхъанэу щытыгъ. Краснодар Адыгэ хэкум игупчэу, ащ хэку ӏэшъхьэтетхэр, тхьаматэхэр дэсхэу, адыгабэ щыпсэоу, еджапӏэхэр, лэжьапӏэхэр ащ щыӏэхэу щытыгъ. А лъэхъаным адыгабэ лъэпкъым фэлэжьэнэу зэхэхьэгъагъэх. Ау ащ къыготэу адыгэхэм ахагъэкӏодыкӏыгъэр шъхьафэу, зыгу зэгоутыгъэр зэгоутыгъэу, бзэгухьэрэ зэфэмысакъыныгъэрэ цӏыфхэм азыфагу хъугъэр макӏэп. Ахэм Хьаджэмыкъо Махьмуди ашӏокӏын ылъэкӏыгъэп. Техникум а уахътэу тэ тыщеджагъэм дунаири къэбырсырыгъэу щытыгъ. А къэбырсырыгъэ дунэе къэбырсырыгъэм тэри тыкъыхиубытагъ. Коллективэу кӏэлэегъэджэ коллективэу чӏэтыри ай къыхимыубытэ хъуна, зэфэшъхьаф цӏыф лъэпкъхэу чӏэтхэри, а зы лъэпкъым щыщыми икъоу зэгурымыӏохэуи цӏыфхэр къахэкӏыгъэх, бзэгухьагъэхэри хэлъэу. Бзэгухьагъэр нахьыбэу къызхэкӏытыгъэр кӏэлэегъэджэ нахь тэрэзэу, нахь алъытэу кӏэлэегъаджэмэ, кӏэлэеджакӏомэ шӏу алъэгъутыгъэхэмэ агухэр афэмыкъабзэу къычӏэкӏыгъэу щытыгъ. Тэ ар икъу дэдэу зэхэтымышӏыщтыгъэми, кӏо къытшӏошӏытыгъ аущтэу. Ащ ыужыпкъэм Мыхьамодэ тэ тыкъыздэкӏыжьым, минэ шъибгъурэ щэкӏырэ ирэ илъэсым тэ тыкъыдэкӏыжьыгъ. Мыхьамодэ ащ ыужыпкъэм чӏэсын ащ ымылъэкӏыжьы хъушъ, Кощхьаблэ школэу дэтыр нахь тэрэзэу зэхифын хэлъэу щыригъэджэнэу агъэкӏогъагъэу тэшӏэ. Кощхьаблэ аӏоу зэхэтхыгъэ зэрэдащыгъэр джай дэсызэ, педучилищым бзэгу зыхьытыгъэхэу кӏэлэегъаджэу чӏэтыгъэхэр тшӏэтыгъэх, ахэмэ апкъ къикӏыджэ кӏо улъэпэрыохъугъэу ары сэ къызэрыщыхъурэр. Ащ Кощхьаблэ зэрэкӏуагъэм тетэу бзэгу зыхьын ау джы щыӏагъэп. А зы бзэгу зыхьыгъэхэу сэ къызэрэсшӏошӏырэр зытекӏодахэр а педучилищым дезгъаджэщтыгъэ кӏэлэегъаджэу афэдэ зырызэу ахэтхэр ары. Ай къыхэкӏджэ Мыхьамодэ Кощхьаблэ щаубытыгъ. А лъэхъаным тызыщеджэщтыгъэ техникумыр джыдэдэм крайисполкомыр зыдэщытым дэжь щытыгъ. Унэ зэтэтэу Екатерина Втораем ицарственнэ лъэхъаным кадетский корпусэу щытыгъэу унэ дэгъу горэ щытыгъ. А унэу тызыщеджэщтыгъэм хэтыгъэх классэу тызыщеджэхэри, общежитиери, столовэри, клубэри, банэри, медпунктри зэужэ хэтыгъэх. Унэм укъычӏэмыкӏэу зэужэ узыфае бгъэцэкӏэн плъэкӏынэу щытыгъ. А лъэхъаным Краснодарэ тиадыгэ исполком дэтыгъ. Красной улицэм тэ тпэмычыжьэу углым унэ зэтэт ыджыри щыт ар, ар магазинэу щыт, ащ чӏэтыгъ облисполкомыр. Ащ а облисполкомым щагум. Советский партийная школа аӏоу совпартшколэ гори дэтыгъ. А лъэхъаным Краснодары урысэу дэсхэри, къэзэкъэу дэсхэри ор-орэу узэрэзэфыщытыщтым нахьи нахь дэгъоу къытфыщытыгъэх. Очень уважительно къытфыщытыгъэх, дэгъоу къытпылъыгъэх, зыпарэми ягъэ тигъэкӏыгъэп, зыпарэми тыщыщынагъэп, тиунэ тисым фэдэу урысмэ тахэсыгъ. Аущтэу теджагъ ыкӏи а лъэхъаным облисполкомым итхьаматэу Хьахъурат Шыхьанджэрые дэсыгъ ащ. А Шыхьанджэрые сымаджэу хъуи Москва Кремлевский больницэм ыпсэ щыхэкӏым къащэжьи, титехникумы, тиклубы похоронный процесс екӏокӏи, а ти техникум узэпыкӏымэ, ащ скверэу щытым ащ ащычӏалъхьэгъагъ. Къэтыухыгъэ ужым зыкӏоти тэшӏагъэу зэхэтхыгъэ Махьмуд агъэтӏысыгъ аӏуи. Ар ыгу къемыуагъэу, ар шъыпкъэкӏэ агъэтӏысыгъэу ышӏошъ хъугъэу ащ ригъэджагъэмэ зы нэбгырэ закъо къахэкӏыгъэп. Лъэшэу тыгу къеуагъ, лажьэ зэримыӏэри къыдгурыӏощтыгъ, ау а лъэхъаным ууцуни, шыхьатэу ууцунэу уфитыгъэп, узэрэуцугъэм ытэу агъэтӏысыщтыгъ. Цӏыфыр нахьышӏум щэгугъу. Краснодары репрессие лъэхъаныр нахь ӏужъу зэхъум, Махьмуд къынэмысыных шӏошӏэу Кощхьаблэ кӏожьи зы уахътэрэ кӏэлэегъаджэу Кощхьаблэ школым щылэжьагъ. Ау ежь зэрэгугъагъэу къычӏэкӏыгъэп. Кощхьаблэ щыригъэджагъэхэм ащыщ Шорэ Ибрахьим. Дунаим тетыфэ нэс щымыгъупшэжьын гукъэкӏыжьэу якӏэлэегъаджэу Хьаджэмыкъо Махьмуд НКВД-м къикӏыгъагъэхэм дащэу зэрилъэгъугъагъэр ыгу къинэжьыгъ. А Кощхьэблэ школыжъэу джы ащ натӏэм унэ цӏыкӏуитӏу дэтыгъ, ну пхъэм хэшӏыкӏыгъэхэу, кӏэлэегъаджэхэр чӏэсхэу. Арти сыкӏуагъ. Сызэкӏом а унэхэр, унэхэм азыфагу кӏо коридор пхырыкӏэу щытыгъ. Зы лъэныкъомкӏэ унитӏу, мыдрэ лъэныкъомкӏи унитӏу, униплӏ джащтэу хъугъ. Арти Махьмуд джа Кощхьэблэ скверэу иджы Дом культуры зыфаӏорэм дэжь акӏэ значит упхырыкӏмэ ащ удэхьанэу щытыгъ. Ащыгъум паркэу щытыгъэп, гъогуи щытыгъ. Арти Махьмуд иунэм сызынэсым пчъэр ӏухыгъ. Сыплъмэ, кӏо тӏэкӏуи зэбгырыдзыгъэ фэдэу ежь изакъоу псэущтыгъэти, кӏо хъулъфыгъэм изакъоу псэу зыхъукӏэ афэдэу зэлъыӏухыгъэ дыдэу щымытынкӏи хъун зыфэпӏоным фэдэу исэпти сыпхырыкӏыгъ коридорым. Сыпхырыкӏмэ, тачанкэм рагъэтӏысхьэ Махьмудэ. Зы лъэныкъомкӏэ шыкуаор щыс, мыдрэ лъэныкъомкӏэ нэбгыритӏу НКВД-м щыщэу Махьмудэ азыфагу дэсэу шымэ къагъазэ. Джащтэу сэри сеплъыгъ, ежьри къэплъагъ шъхьакӏэ, шъузэбгырыкӏыжьи, нэпэмыкӏ гори къыӏонэу щытыгъэп. Кӏо сэри сӏонэу афэдэу мохэр зысэлъэгъум щытыгъэпти, кӏо ӏукӏыжьыфэкӏэ сыщытыгъ а коридорым. А лъэныкъомкӏэ гъэзэгъэ коридорым сытетэу джащтэу сэ слъэгъузэрэ Махьмудэ ӏуащыгъагъ. Хьаджэмыкъохэм къяхъулӏагъэм фэдэ къызэхъулӏэгъэ унагъохэм ящыӏэныгъэ зэпыутыгъагъ. Ащыщ зыдащыкӏэ ежьхэми ашъхьэ рахьыжьэжьти, ясабыйхэр къаухъумэным пае Адыгеим икӏыжьщтыгъэх. Махьмуди иунагъо джары къехъулӏагъэр. Тэ Хьакурынэкӏэ тыкӏощтыгъэ. Мамэ Хьакурынэ мыстэ Талъостэн дэкӏышъы, тэ нэбгыритӏур ары сиӏагъэр. Ну, папа мы ӏоф щишӏэщтыгъэ, директор сельхозтехникумым. Етӏанэ Абхъазым къеджэхэшъы, агроном табаковедэу щытти, Гагринский районым тыкӏогъагъ. Гудаут, а потом Гагринский район, джай ӏоф щишӏагъ папа. 127 колхозов обслуживать, главный агрономом дэтыгъ. Етӏанэ зао къызэхъум джа тыщыӏагъэгу, етӏанэ тӏэкӏу нахь мыстэ имыухызэ, етӏани папа къеджэхэшъы Налчык ащэжьыгъагъ. Сыцӏыкӏоу къыздэхьагъ. Первый класс сыухыгъэ къоджи. Нысхъапмэ сариджэгоу къыздэхьэм, мамэ тэ щыӏа, мамэрэ ежьхэрэ ежьырэ зэдэгущыӏагъэх. Етӏанэ, ну, 15 минут анахьыбэ. Етӏанэ гузажъоти попрощаться сэри къыздешӏышъы, сэ иуж ситэу сыдэкӏыгъ къэлапчъэм. Щыгъыр егъашӏэми щыгъэ адыгэ щыгъын щыгъыщтыгъэ джа мыстыр. Это поясыр телъэу мыстхэр, это как это сшӏэрэп ащ фэдэу мысы галифехэр и щырыкъухэр лыдэу джарэу хызэхэт адыгэ паӏо щыгъыщтыгъэ. Джа инэгу сэлъэгъу зэпыт мысты пакӏэхэри шӏуцӏэу ежьыри мыстэу ащ фэдэу щытыгъ. И псынкӏэу псынкӏэу ӏожьыгъ. Хьаджэмыкъо Махьмуд ГУЛАГы дащи апэрэ илъэситӏум Тинэ къызэриӏуагъэу Сасрэ зэфатхэщтыгъэх. Ащ ыуж илъэс заулэ тешӏагъэу ГУЛАГы къикӏыжьи лӏы горэм Махьмуд зэрэщымыӏэ къэбарыр иӏахьылхэм къанигъэсыжьыгъагъ. Цыхьэ фашӏыщтмэ амышӏэ зэхъум, шъыпкъэ къызэриӏорэм ишыхьатэу лӏым Сасэ иписьмэхэу Махьмуд ипӏэшъхьагъ чӏэлъыгъэхэр къаритыжьыгъагъ. Лажьэ зимыӏэ цӏыфхэу дащи хьапсым дадзэгъагъэхэм апае къэнэжьыгъэр мэкӏэ дэд. Тэри тыупчӏэзэрэ цӏыфхэу къэзышӏэжьхэрэм къытфаӏотэжьыгъэхэр ары къыжъунэдгъэсыжьырэр. 3 года в республике